Hey guys, what's up, what's up, wah gwaan, man? Mi deh yah a do some breakfast prep for tomorrow. Yeah man, tomorrow I'm doing a breakfast brunch, so yuh know wi haffi have a good old sorrel, yeah? So a it dat. My husband pick di ackee. Sorry I didn't catch him when he was picking the ackee. So wi a do some ackee and corn pork and a few other stuff. So I'll take you through that journey. Yuh know mi nah lef unu out. Mi a go show unu clips and everything. So stay tuned for tomorrow. Breakfast brunch prep. Yuh know mi alone, yuh know, so mi haffi prep some a di things dem. Good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Good morning to each and every one of you. Mi deh yah early, early inna di morning, trying to prepare our New Year's breakfast. The last day of the year. Yeah. Yeah. So this is the settings. This is not everything, yuh know, guys, but just a give yuh a likkle rundown. Sneak preview of what is to come later. And yuh know this a di great old corn pork. Ackee and corn pork. Look how corn pork pretty, people. Look how mi corn pork pretty. A it mi a go set on right yah now, and hear wah mi a go do yah now. Mi just done boil mi ackee and thing. So mi a go set on di corn pork and mek mi show unu di sorrel. Pot a sorrel juice. Wi a go strain this off right yah now, yeah? So people, you know that this is Polly Kitchen, and Polly Kitchen specialize in sorrel. Not just on Christmas time, but right throughout the year, because this family loves sorrel. Red and pretty, people. What can you say? Look at that, look at that, look at that. Mi strain him off yah now, people. Mi have whole heap fi do 'cause Uzi a go run out. Yeah, and yuh know a mi alone. So yuh want know. Mi a strain him off yah now and get into business. I have whole heap fi do, guys. Whole heap. Preparation just start. Just start. Just begin. So, Uzi is helping me to strain out sorrel. Woi, he's tilting it towards him. You know, I was a bit surprised. I wonder where that come from. You was tilting it towards you. Never realize. And guess what? I catch my shirt, everything change, you know. Oh my Lord. It look like a one cup throw away, you know, man. True. Things with such quality, you don't waste it, you know. No, not at all. Alright, guys, so what I'm going to do now, I'm going to just wash off my corn pork and set him on to go and boil. I only know seh this is my husband's favorite dutchie. Favorite meat, you know. Ooh. Mi love when mi use a likkle bit a corn pork to feed di people. It must ever take out now. Can't work. Can't work. Hear him? Although it's ackee and corn pork, you're supposed to see the corn pork pronounced inside of it. Yeah. Incy pinchy pieces of pie. Yeah, move the ackee, I ask for the corn pork thing. Not in Polly's Kitchen. Yuh want a whole heap a meat, bredda. Yeah, man. Alright, guys, so mi deh pon it, yuh know. Soon mix di sorrel, yuh know. Di sorrel nuh mix yet. So just strain him off and thing. But yuh know mi haffi multitask. So mi set on di corn pork and then mix di sorrel. Set him aside. Pretty fresh corn pork. But I tell yuh, kitchen, yuh know, and short a meat. For example, look pon di jerk chicken soup yesterday. A lot of meat. Yeah. People, you need to go check out that jerk chicken soup. Shot. Do it on live, people. Check out the live. Check out the live. Alright, so one pot is moving. And the other one is placing. Working, working, working. So I eat that, guys. Start the ball a roll inna the morning. Alright, people, deh yah a prepare breakfast, yuh know, and mi two son deh yah a help mi. First, dem a help mi inna di kitchen prepare breakfast, yuh know. Mi haffi call dem out. So the table is a little messy. One heap a things. One heap a things a gwaan over here. So mi nuh prepare the fruits yet. The sorrel nuh mix yet. But I managed to get a few stuff done. So this is our steam greens. Callaloo, Jamaican steam greens. Looking really lovely. I have some pumpkin and carrot and stuff in it. Yeah. So I'm gonna remove this from the heat now. See the people, this a the corn pork. Boil it off this morning. Although yuh boil it off, yuh know, yuh still haffi wash it off inna the water and leave it inna the water too, because yuh done know a corn pork, so yuh know seh from yuh hear corn, yuh know seh that salt, yeah? Alright, so we a leave that fi gwaan soak a little. And I have some chicken over here, so I deal with. Curry, mi a go curry that chicken here. 'Cause I have a son here, see people. Him nuh like callaloo and him don't like ackee. Him nuh like, him nuh eat ackee. Him don't eat ackee. The man don't eat ackee. Not even the greens him nuh like, steam greens. Ackee and saltfish. The man nuh eat ackee and saltfish, yuh know, people. Yuh can't believe that? And him a Jamaican. Chopper mi fi use. No, let mi get mi chopper. It a go faster. So we a deal with the fruits here now. Son a peel up the orange dem. Him peel dem good too, yuh see, people. A him peel dem here, yuh know. A him peel dem here. So mi a dash in some thing there inna the pot here now, some chicken. So come along. So the first chicken back, people. Yeah. Yuh know we nah go put no water pon that. Yuh done know we cook curry chicken already. Log on to my channel and you will see how to cook curry chicken from start to finish. Right? So this is breakfast I am doing, so I'm not going to show you from start to finish with everything. So I have my corn pork over here. Fry up the corn pork. Yeah, we soon want to get this crispy. Look at that. Lovely corn pork. We want to get that real crispy. Alrighty. Then we go season, take him out of the pot, season up the pot with some herb seasoning, and then we dash in a good old ackee. So stay tuned. But any one of these dish that you see I cook, guys, these Jamaican authentic breakfast dish, go to my channel, type in whatever it is that you want to cook, and it will show you from start to finish how to cook it. Alright? I eat that, you know. Breakfast trail, booms. So yes, guys, I will curry chicken this. No water not put on it. We dash on a little water now, 'cause everything dry out with the season. So this a we garlic, we Irish, we scallion, we Scotch bonnet pepper. Just dash that on. And ginger, we have a piece of ginger too. Can't cook my curry without ginger. Alright, and see mi have some saltfish over there, so inna the pot too. I go and scald him off, boil him off. Yeah man, a deh so it deh. Pot a water, yeah. No food nuh go inna it, a the yam a go go inna this right here now. Empty pot. Alright. Yes, guys, so mi a go mix up the sorrel ya now. That's about it. Rich and nice. Look at that juice. So you know what I always do when I'm mixing my sorrel though? I mix it and I leave it. I leave it for a minute or two for the sugar to dissolve. We just leave it for a little bit, you know, make the sugar dissolve out. 'Cause you know sometimes you say you mix it and when you done mix it, by the time you mix and you a strain, when you look, you a strain all the big old sugar grains dem, you a wonder. So yeah, I normally do that, you know. But a one of my little strategy. 'Cause I don't want to use too much sugar. I don't want it too sweet. Alright, people, so we curry chicken that, you know, that done. Looking real good. Yeah man, I eat that everything out. Out and about. Ooh, no. Oh my God. My sorrel. A dat mi a seh, bredda. No, dat strong man yah, man. Mi think him man strong. Ready? So wi a give this another strain, guys. Yuh done know I have to use my cheesecloth. To give it another strain. Good old sorrel. What is Christmas without sorrel? What is the holiday without sorrel though, guys? If yuh are visiting down a yard, down a wi country, down a Jamaica yah, mek sure yuh drink up a glass or two a sorrel, yuh know. Yeah man. Lovely, lovely juice. With a lot of health benefit. Wi already do some fruits, guys, but yuh know a more than one fruit, so there we go. Chopper sharp, yuh see. I eat dat, man. Good old pineapple and this sweet. Alright, so wi just a go just place it. And then mi shoulda put it side and side down, like that. That's persons won't struggle to take it up or won't take up too much. A slice, slice each. So I guess that a it, yuh know. Like that. Eat that. Shake up di pot with that now, so it saturate over, all over inna di pot. Bust up di eggs dem now. Beat dem up. Yeah, just bust dem and Ready? Catch. I start already. Yuh can use di same fork that yuh have or either di egg whisk to whip di egg. Black pepper, I'm gonna show it to you. So guys, mi a deal wid dem seasoning here fi do some baked bean and saltfish as well. As I tell you, it's just bare authentic Jamaican food. Yeah, we're gonna do, I'm going to do some eggs too, 'cause, you know, my grandson is here, so I'm going to do some New Year's egg. So you will see that. Color, color egg, you know, children love dem something deh. And likkle sachets fry up, children thing, but otherwise from that, all the other breakfast that you see I am preparing, they are Jamaican authentic breakfast. You can just turn the stove down now, Darren. As you pour the egg in, you turn down the stove. Alright, guys, from you see this, you know a kids stuff, dem something here, right? Alright, I eat that, eat that. I'm going to slice that up. I have a piece of roll in the drawer there, you know, but trust me, I think I can't able to go fi it right, you know. Heavenly Father, we gather in your presence once more, giving you thanks for everything that you have done for us now and throughout this year. Lord, it is a gift that you have given unto us, the gift of life. I am sure at this present moment you have persons who have planned to be here now, but unfortunately they are not here. We are here and we are in a celebrating mood, just giving you thanks for the thing that you have done for us, the thing that you have in store for us. Lord, we well aware that we could not have made it without you doing what you do best, giving us life, protecting, providing, and delivering us from all evil. Here we are today, on the brink of breaking over into a new year, where we will also have plan for year to come. But Lord, we pray in every plan that we have that we will put you first, knowing that you are the author of everything that man need. This morning we gather in a celebrating mood, celebrating with friends and family, putting what you have blessed us with before you, Lord. We ask that you will bless it in such a special way that it will bring joy and health to our body. And as we continue to keep our eyes upon you, Lord, continue to lift you above all our trouble, all our problem and our situation. We tell you thanks, Lord, for what you are doing in our life. My prayer, Lord, is that next year my family will come to know you, but I continue to wait upon you. I know that there's nothing short that you will give unto me, and I will continue to seek your face. In no other name I tell you thanks, but in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yeah, man. Safe in that. What happened? So guys, we have some boiled food over here. Good old Jamaican yellow yam and dumpling. You know, we can't leave that out. We curry chicken, fry johnny cake. We can't leave out we fry johnny cake, yeah? And we have some fruits. You know, we can't leave out we fruits. Some steam callaloo, corn, and yuh know dat likkle egg ting here fi di children dem. Saltfish and baked bean. Hey, boss, mi fine. Yeah, and we have some New Year's egg. Yeah, looking lovely. Oh, yuh see him? Yuh see what him a tek? Boss, mi alpha. Yuh see what my Mi a typical Jamaican. Yeah. Yuh understand? Yeah. So corn pork and ackee a di first ting yuh a tek? Yeah, man. A my name dat, man. Okay. Unu can have anything else, but Okay, I see. Remember me. I'm gonna have to probably come and deal with his own. 'Cause him, You have grandmother server. Your face, Tanya, your face and Leon face is not in there. I don't put it in there. Yeah, I just put you guys' body. Well, Leon face, I can put it 'cause she going grow up anyhow and she going change. Yeah, her features. That's why Papa is in there all the time, 'cause Papa going grow up and his features is gonna change. Right, Messiah? What happened to my baby? If mi want any more. So everybody started eating food, food first, people. Unu know when mi start eat first, don't? Unu know when mi love first. Who can guess? Eh? Everybody. Yuh know, yuh can tek dat card on your table. What? See, my husband dem plate full of corn pork and ackee. Rat fried dumpling. Na my name dat, man. Na my name dat, yuh know. Messiah is eating his corn. We take it serious now, dear. And such is Mommy, take it serious now. This crib one here, watch him. Look here. Corn pork and ackee, him plate full of, and fried dumpling. So nobody take fruits as yet. I'm the only person who started eating fruits. Yes? Is this pancake? No, it's egg. Yuh gone and wait and bite it. Hello? And Jay him now. Go on and bite it. I take, oh, yuh try ackee? Whoa! Never. From the day him born. So my son is trying ackee for the first time, guys. The first time he's eating ackee. So let's see if he's going to eat it, because him just tek out some a while ago. Mi surprised. Mi haffi really watch him. Taste nice. Oh my God. See my plate here, people. Unu know weh mi have inna my plate. Unu nuh haffi ask. See my plate here? Fruits first. Leon a smile. Fruits first. Corn? I can't catch. I can't see Messiah. The flowers is blocking him. It based, maybe it based on the circumstance yuh use it, yuh know. It can be both. You know. A vegetable. Eh? Everything have dem category. So it's a right vegetable. Which other fruit stay so? Which other fruit can be a vegetable, a food and food? Why? What can be a food and be a fruits and be a food? What can be a fruits and be a food? So the wriggling thing start, guys. You know weh Sunday day dinner go? This is our Sunday brunch. You see the simplest answer? Always be difficult because we overthink. Food we eat. But corn by definition is a vegetable. Yo, man, we left that long time. We left that long time. We're going to my stage now. But it can be a food and it can be a veg, fruits. What can be a food? Food. But fruits are food. Eh? But that's what fruits are classified as food. Nah be too technical, man. If a food a food, if a vegetable a vegetable, if a veg are fruits. If Let me come up here this so occasion, something in your face, it is a, it's a fruits. Next occasion is a food. What is that? This man a go out pon him second eating. Ba, man, what's your name? No, shut up, I don't. Curry chicken this time. I mean, that's what I say. It's a simple guy right before that Darren, you know. But it's anytime Darren start eating food, anytime Darren start eating, you know, him lose every sense. Him lose every sense. Because the plate of the eat, you know, they right before him. So he was the first one that took up that one? Yeah, a him, man. I just read the question and said the answer, I give the answer. Eh? Yuh figure it out, JJ. I am videoing, so I am not figuring out anything. Catch Tanya body. And so this is my girlfriend Tanya, and that's her beautiful daughter over there, Leon. A people like dem we like invite a yard, no? People who afraid fi eat. And the next persons dem don't come yet. How much more persons will come? Three more. Lucky. I know we lucky. Are we lucky? Yuh can never see yuh invite to a place where food deh and yuh go late. Can't catch that though. Yuh see a what? No free food. Free food. Yuh name nuh write down the way. Okay, so yuh wouldn't late. Yeah. Yuh can late. But if yuh have wisdom, yuh nuh fi late. Yuh supposed to early. 'Cause lateness a go mek yuh have the consequences, don't? Yeah, man. Yuh supposed to deh a sit off yuh chair. All right, so mi fi sit down. Oh my God. Remember when mi and Gwen dem have a concert at Kissing Town? Mi and my brother dem reach early. I said, because it not start yet. I said, "Man, yuh think I knowing you. Yuh think man seh she out and hear seh a quick, quick ragged?" Yuh can't manage, yuh know. Yeah, no, man. Sir. People, my son eat ackee for the first time. Eh? That was the opener, him start. Yeah. My son eat ackee for the first time in his life, people. And if mi tell yuh, him is a big young man. A long time a thief out yuh ackee and some tell yuh seh nuh eat it. Jay rather stay hungry and eat dry dry when we cook ackee. Him nuh eat ackee and saltfish. Darren. And him nuh eat ackee and corn pork. A whole heap a bad name yuh get, yuh know. For what? What is it? For what? Mi lef di ackee, and it not even done cook. And look pon it. See weh my son love here? Eh? See weh him love here? And Craven Darren just eat out here. Curry chicken. See him a tek him favorite, the people. And then guess what? But mi can't believe dem eat the ackee and something. Yuh see true a mi and her deh pon the road? She swear fi mi, yuh know what I mean? So Darren. And then Jay just a laugh. First time, people. Come here, go do a DNA, yuh know. Eh? Yuh go do a DNA, man. How him a Myers and him a ackee? A that mi want fi know. But guess what? Let me tell you something now. Him, yeah, him slowly. Yeah, I think dem eat. 'Cause one time a pure thing dem want, yuh know, strawberry, growing up. Look here. A Tanya do it, yuh know. Grapes and strawberry. A Tanya do it. A Tanya. Yeah, man. What she do now, babes? Before him. Eh? Tanya, why did you do that? And so my son going on his second plate. He couldn't resist it. And persons don't arrive as yet, so nobody nah hold no food fi nobody. A that no. No, sir. I am so surprised. My son eat ackee for the first time in his life, people. For the first time in his life. Oh my God. He's in sixth form, so you know how old he is, right? He's in sixth form. So for the first time in his life. Darren, tell yuh something, go sell, man. All in time, him a seh, "Boy, eat out here, him." See him there, people? First time in his life. Ackee. Tell me something. The first time I heard that, me, yeah, boy. Just clear me name, bro. There's nothing to clear. Just clear me name. What you doing now, Messiah? Messiah shy when he see camera right now. And Messiah wasn't like that. Messiah is eating his egg. You like it? You like it? I can't hear you. I can't hear. Yes, Grandma. Who's that? Never remember dem, yuh know. Let me see, dem lock him out this morning, yuh know. Who lock dem out? Dem lock him out the house, and a bawl. Zaire? Let me. When? When you was going to church? When mi come back. Wow. I never hear him. I was so busy preparing the breakfast. Yeah, man, yuh go around there and, oh, I thought that's black pepper and salt. Yuh taste salt on it? Yuh taste the salt? And yuh like salt, right? Okay. So people, my little bickle this, my breakfast is. Dem people dem nuh love steam greens, yuh know. Dem nuh love steam callaloo. Yuh know, see weh left inna di callaloo, people. Dem nuh touch di callaloo, but when yuh look pon di ackee and corn pork and di curry chicken, it dismantle up. Man. All right, so this is a lovely. My one done too, people. Your one done. Tastes so nice. Your one done, but mi still a video it. The pork and the ackee was good. Yeah. It fell off. And the sorrel. How was the sorrel juice? Sorrel was good. Plate done, people, but mi still a video it. Plate done, but mi still a get mi little clip. Mi never get none. Ackee and corn pork is very good. It's the first time eating it, and this is my second take. This is my second serving. Big up to the chef. And people, this is an adult talking, and it's the first time she's eating ackee and corn pork. First time ever. And she love it. And I'm coming back for more. So this is the next ackee and corn pork and curry chicken. So yuh know a plate soon clean, people. And the children dem playing ball and everything. You can do this? Don't do that, alright? You mean so.